menuju Pesta Gotion tahun 2020. Ya, terima kasih Ibu Magda. Mungkin sedikit saya sampaikan lebih dahulu struktur daripada seksi perempuan di HKBP itu sendiri berada di bawah Dewan Koinonia, merupakan salah satu organ di Koinonia, dan seksi perempuan sendiri sebetulnya melingkupi seluruh perempuan dewasa di Gereja HKBP Kebayoran Baru. Namun di dalam keanggotaannya sendiri, karena kita memiliki wadah, tidak semua perempuan itu aktif di seksi perempuan. Jadi kalau untuk keanggotaannya sendiri itu yang saya tahu sekitar 126 yang anggota SP. Namun anggota SP seksi perempuan itu sendiri membawahi Hana berada di bawah seksi perempuan, dan mereka sendiri yang saya tahu memiliki anggota sekitar 60 orang. Sebagian aktif juga di seksi perempuan, sebagian hanya di Hana. Namun mereka berada di bawah seksi perempuan. Jadi anggota Bapak itu adalah semua kaum Bapak yang ada di gereja kita. Kalau kakaknya sendiri setahu saya 300-an sekian. 300 ya, kurang lebih 300 something lah. Tapi kalau mulai di semasa pandemi ini sedikit kita bisa mendata, karena kita sudah mulai membuat WhatsApp group. Di mana WhatsApp group itu jumlah anggotanya terdata 81 orang. Sebenarnya jumlahnya lebih dari situ, tapi yang dalam hal ini aktif untuk nomornya bisa kita cantumkan di dalam grup adalah 81 orang. Meskipun masih banyak yang belum masuk di situ, karena pernah juga kita mungkin melebihi itu, tapi ada 1-2 yang karena kesibukan mungkin dia left atau bagaimana, sehingga saat ini yang ada adalah 81 orang.
Dihamu amang dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Hami perhalado HKBP Kebayoran Baru, Pasaton Hatagabi, Jala Hatahoras, Tuhamu namandohoti parmingguatta di bagas Joroon, nang di bagas Munabi. Sadarion sahat mahita tu minggu pa 20 dung Trinitatis, namar lapatan Yesus do aek hanguluan. Adorang tapukka parmingguotta, jumulo ma pinabotohon tu hita salutna, taringot tu protokol kesehatan, terlumubi mai tu hita namandohoti parmingguatta di bagas Joroon. Protokol kesehatan ibadah. Yang pertama, jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, sudah mendaftar. Yang kedua, masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan. Duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. Selama ibadah tetap memakai masker dan tidak boleh dibuka. Yang keempat, tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan HP. Yang kelima, selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilakan keluar sesuai urutan oleh pelayanan hari tahun dan agar langsung meninggalkan area gereja atau langsung pulang. Yang keenam, setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. Yang ketujuh, jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban dan keheningan ibadah. Demikianlah protokol kesehatan untuk kita semua dan untuk kita patuhi bersama. Tapukama parmingguatta, adorang somarede hita, parjulu mahita martangiang naohom. Amin. Marede mahita siam buku ende nomor 205 ayat sada dot ayat tolu. Mahita jongjong.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumupal langit, dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude akan na manggulahotsa, hot do baritanai ro di saliling-liling na haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata bargogo na sohatu dosan, nabadia doho pardosa do yang gohami, alai diondingi hodo akka na marhaposan, jala na maporus tuho, ala ni rohami tuho, mangasahon asi ni roham, say unang tulak kami siya julum, akup ni lehon dihami rohana girgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita siang buku Ede nomor 232 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata di minggutas sadarion, ima siam patik parjolo dohot lapatanna, ahu do Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam, dia do lapatani oddo, ikon ubiar rohatta, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong, ima sahatna, rap mangido gogo mahita, laho mangulahaw na hobar tupatik nai, ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Tauduti mo sa Marede siya buku Ede nomor 172 ayat sada dohot ayat 2. Mahita jongjong. Sesama dosa
Tatopo ti madosatta tujolo ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopo ti dosa nami, akan ulahami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite siat tubuh-tubuh ni rohanami naroai, naksian pekatayon nami nasoture, ro di panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo honahuhum hami ala di dosa nami i, alai natarsol-sol bagi dohami nuaing ala ni i, asi maroham dihami ali di bata nami. Pardingkan basa jala para siroha doho ala ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say sesa madosa nami sa luhut na, jala suru matod di perbadia turohan nami be. Asa terbaik kami manguluy ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon. Gabi sahat hami Tuhan uluan naro sorasuda, na pinarbagabagam di akan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Humopop hita gabi dosa do ibana. Naso tubanda dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita. Marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahamu. Tauduti Muse Maredes yang buku Ede nomor 442 ayat 2.
hata ni debata turpuk epistel di minggutas sadarion iman atas surat di sada raja-raja ayat 10 pitu bidu 10 pitu ayat sada rodi ayat onom ita jaha mamarsikot soreng dungi Roma hatani si Elia halak tisbi sian halak paisolat di Gilead mandok tu si Ahab songon sitong na mangulu Jahoba di batani Israel jala ahu marhalalu di juluna dang jadi ro nabur manang udan manang 3 tahunon molo sojolo ahu madokkon Dungi Roma hatani Jahoba madok tu ibana lau maho sianon jala todong ma dopak purba jala martabuni maho di labung sungai Kerit na di baribani Jordan ikon minum sian sungai maho jala nunga hudokkon akapidong sigak asa nasida marmudu do disi Dungi lauma ibana jala di baima hobartu hatani Jahoba lauma ibana tutu jala hudul di labung sungai Kerit na di baribani Jordan jadi Roma akapidong sigak mabuan tu ibana sagu-sagu dohot juhut manugut nai dohot bodari nai jala sian sungai ibana minum ima sahatna martuado akan atumangihon hatani debata jala nau pepsa amen tauruti muse maredde sian buku edde nomor 712 ayat 2 dot ayat 3 Mahita jonjong tidakon maha porseaw tay songon na hinatidakon ni dongatta sa porseaw di sadok portibion rap mahita mandok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na suhatu dosan na tumopalangit do tano ahu porsea di Jesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai ima nati tubuhan nis Maria na gabi-gabian siat tod di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhatta na tumaw na bernit di pinangumon silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahu hudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargugo na sohatu dosani di sima ibana paima memulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tod di perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na mandok
mula mangolu sogot daging ni halak no mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigi matikting. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 25 Oktober 2020. Naparjolo, Minggu pa-20 dung Trinitatis. Sadarion, ima Minggu pa-20 dung Trinitatis, do topik Yesus do aik hangoluan. Napaduahon, dakdanak na sorang. Na di hari Jumat tanggal 1 Oktober 2020 nunga di pasu-pasuon debata sahalak dakdanak bawa tu keluarga Paulusian Novita Sarista Boru Simatupang Nasian Jalan Mawar Indah nomor 52 53 Lebak Bulus Jakarta Selatan sian sektor Satahi. Saya di pasu-pasu tuhata dakdanaki rap dohot natorasna. Patoluhon makhatidakkon haporseaon khusus. Sadarion Minggu tanggal 25 Oktober 2020 di Parmingguon Bahasa Indonesia pukul 10 WIB patupaoni huriatta do makhatidakkon haporseaon ima sada Rini Boru Tampu Bolon. 2. Jose Rizal Ezra Sitorus. Paupaton Pangapulion. Di hari Sabtu tanggal 31 Oktober 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriatta do acara Pangapulion tu keluarga Inang Mindo Rumah Horbo Boru Situmorang sian sektor Satahi. Ala naung jumolo marujung ngolu amang maringan Rumah Horbo. Acara pangapulioni marhite Zoom. Gomos pinangido haradeo ni ruas ni Huriatta tarlumobi parhalado dohot ruas ni sektor Satahi. Palimahon pertangiangan sektor dohot Pangapulion. Sada di hari Senin tanggal 26 Oktober 2020 pukul 10 sia WIB patupaoni Huriatta do pertanggiangan sektor Godung marhite Zoom nani hasuhuton ni situa sektor Godung laos di padomu ma dohot acara Pangapulion tu keluarga sada haposan si manuk kalit boru lumbat tobing siala naung jumolo monding inang lisken si manuk kalit boru tambunan. 2. Inang oppon erna pitupulu boru tampu bolon siala naung jumolo monding amang bistok horasman na pitupulu nahinan. 3. Inang Meldia Hutapea siala naung jumolo monding amang maringan Hutapea nahinan. Maringanan di ruang serbaguna A, marhite Zoom. Gomos pinangido haradeon ni parhalado dohot ruas ni sektor Godung mandohotisa. 2. Di hari Selasa tanggal 27 Oktober 2020 pukul 10 sia WIB patupaoni Huriatta do pertanggiangan sektor Marsada marhite Zoom. Nani hasuton ni keluarga Budi Manurung boru Sitanggang. Laos di padomu ma dohot acara Pangapulion tu keluarga Boman Lumban Raja boru Hutagaol. Siala naung parjolo monding inang Tio Hutagaol boru Sitohang. Gomos pinangido haradeon ni parhalado dohot ruas di sektor Marsada mandohotisa. Tolu di hari Rabu tanggal 28 Oktober 2020 pukul 10 sia WIB patupaoni Huriatta do pertanggiangan sektor Sion marhite Zoom
Gomos pinangido tusude parhalado do truas ni sektor Sion mandohotisa. Paonopon seksi remaja Bajar-Bajar. Sada, mauliate madituhatta denggando mardalan witolk remaja napa 24 ton marhite Zoom di hari Minggu nasalpu tanggal 10 Oktober 2020. Torop nina mandohoti ono 22 halak, 54 halak remaja, dohot walu halak pambina. 2. Di Minggu Sadarion tanggal 25 Oktober 2020, duk sipul parmingguan pukul 8 WIB, manang pukul 10 WIB, di Patupa do we talk pa 25 hon, dohot tema Talk about the living water. Songonon ma parturena. Kelas pitu SMP mamukas yan pukul 10 sada titik 25 WIB. Niuluhon ni Kak Hertina dot Kak Intan. Kelas 8 SMP mamukas yan pukul 10 tolu WIB. Niuluhon ni Kak Evelyn dohot Kak Rita. Kelas sia SMP mamukas yan pukul 10.05 WIB. Niuluhon ni Bang Calvin Simorangkir dohot Kak Berlin Nainggolan. Kelas 10 SMA mamukas yan pukul 15.15 WIB. Niuluhon ni Bang Nixon dohot Kak Sophia. Kelas 10 sada 10.2 SMA mamukas yan pukul 10.07 WIB. Niuluhon ni Kak Sophia dohot Kak Intan. Pinangido ma pangurupion ni Akka Natoras laho mahirpasi Akka ianak kota di horong remaja Bajar-Bajar asamandohoti we talk on. Papituhon webinar HKBP Kebayoran Baru di hari Rabu tanggal 28 Oktober 2020 pukul 10 tolu di Patupa Seksi Parupuan HKBP Kebayoran Baru webinar. Dohot tema perempuan pembawa kabar baik di tengah keluarga dan keberagaman agama di sekitarnya. Nabi Noaten ni Pendeta Dr. Beni Sinaga, Sian Sekolah Tinggi Bible Pro HKBP di Patupa secara virtual marhite Zoom dohot YouTube Mazmur TV. Pawaluhon, survei pelayanan ibadah online HKBP Kebayoran Baru tahun 2020. Di tiki pandemion, nunga di Patupa HKBP Kebayoran Baru parmingguan mamukas yang konsep pre-recorded sahatu konsep live streaming sahatu tikion. Siala naung martambah-tambah bilangan ni ruas namandahotisa ima marhite YouTube di Patupa tim ibadah online HKBP Kebayoran Baru mas survei laho mamboto sahatu dia kualitas ni pakobasion dohot tingkat kepuasan ni ruas tu konsep live streaming on. Pinangido matu ruas asaboy parsidohot mangisi survei dohot mangalehon masukan asaboy lam tundengganna pakobasion marhite live streaming on. Taisima di link bit.ly/survei HKBP. Manang tajaha di website HKBP www.hkbpkebayoran.com. Pasiaon, Panitia Natal 2020 dohot tahun baru sada Januari 2020 sada. Nungat terbentuk Panitia Natal tahun 2020 dohot tahun baru 2020 sada. Goar-goar panitia boy mata jaha di warta cetak halaman 10 sada dot 12. 10 PSBB DKI Jakarta. Alanunga mardalan muse PSBB transisi di DKI Jakarta mamukana di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 nasalpu parmingguan di Huriata bahasa Batak dot bahasa Indonesia di Patupe marhite acara tatap muka mangihuton protokol kesehatan dohot marhite live streaming via YouTube Mazmur TV. Sahat tutikina tinotuhon muse mardomu tusi sagioni Huriata maling pendaftaran marhite Google Form.
Sada selamat ulang tahun. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh. Dohot selamat ulang tahun parbagason matu sude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 25/1/31 Oktober 2020. Saya hatta mana mama sumasu. Molotung adong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di paboa matu ganup situa di sektor nabe manang tu sekretariat. Pasapuluh duaon akka tikting nasoni ni jahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni masahat ni tikting di huriatta di bagasan minggu sadarion taingot be maniangakon ni tu jolo ni tu hatta. Maredde mahita sian nomor 774 ayat sada rodi ayat 2 uhut pasatop pilihan sada A dot sada B. Martang Yang Mahita damini debata na sumurung sian salu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madita salutna diamu akadamang dainang dohot akadamang dainang nabadohoti parmingguan di Bagasta Ganup adorang sohujaha turput jamita dihita cumuluma upata doh kami diri nami alana odo pe parjulu hami marjamita di Huriata dung di pauja kami di Huriata ia hami padita Ferison Rajoki Pasaribu nahualap boru pajaitan
di pasu-pasu Tuhan ma dihami tulu ia nakon dua mabawa sada boru jalan nama nubuhon hami au boru simarmata jala dainang simatua boru siregar alani isi atonga-tonga nami hudo kami ma horas madita salutna dia kadamang dainang hatani debata dihita imana tersurat di Yohanes bidu 4 mamuka sian ayat 5 sahatu ayat 14 ujahama di tonga-tonga ta pai tiup mak gabe Roma ibana tu sadahuta nadi Samaria namar guar sikar mardonokon ladang nanilehon ni si Jakob tu si Joseph anak nai alai adong madisi sumur ni si Jakob jadi dibahen naung luja Yesus sian perdalanan udul maibana di labung ni sumuri tar di hos niari mai dungi Roma sadaburu Samaria manahui aik jadi diduk Yesus mado ibana lehon au minum ainunga lao akasisianai tuhu tamanuhor bohal jadi didok boru Samaria ima madok ibana buasa mangidu tapian ho halak Yahudi sian au boru Samaria aidang marpar sauran halak Yahudi dohot halak Samaria dungini na Yesus ma mangalusi ibana au dibotoho basa-basa ni debata jala au ditadaho na mangidu aik inumon sian ho ra oloho mangidu tu ibana dungi lehonon nama tuho aik na mangulu jadi didok buru-buru matu ibana Tuan tahu-tahu garis suada diho tole bagas do sumuron tung sia dia ma tuho aik na mangulu tung ubalga maho asa opungta si Jakob na mangaleon sumuron dihami ibana do manginum siani dohot ianakonna rodi pinahanna dungini na Yesus ma mangalusi ibana saya mangulahi mawas do nasa na minum sian aikon alai na manginum aik si lehonoki naso tupa mawas bei rodi saliling lilingna ay anggo aik si lehonoki gabe mual doi di bagasan ibana nama baor sahak rodi hanguluan sisa liling lilingna ido yang gosahatna dihamo kadamang dainang porsea di Yesus dang holan di dokon manang holan di pakatayo sabing alai ikon adong do halak na porsea di Yesus manotong do ibana di hanguluan na sorasuda dang hola di leonde bata pasu-pasuna margati ari margati bulan margati tahun dang hola ni dang holan di pakatayon dang holan di dokon alai memang ikon manotong di hanguluan naso rasuda manang kehidupan yang kekal alani ima di turpuk taum boru Samaria longang ibana mamereng sahalak bawana hundul di sumur ni si Jakob luja sian perdalanan jala adong dona menarik somalna molo paropuan Samaria mabuat aik saya berkelompok dona sida
somal doi di nasida alai di turpo tahun sahalak na do manahui aeki ala terkucilkan do ibana di si jala adat istiadat ni halak Samaria dang boy makatai parupuan tu bawa dang boy makatai jala ikon holan di inganan na riburdo di tempat umum molo bawai marpungu jala dakya muse masa di Samaria manahui aek di hosnyari dang masa edisi jala dang marsaur halak Yahudi tu halak Samaria halak Yahudi dohot halak Samaria adong tembok diskriminasi mangyutan halak Yahudi dohot halak Samaria termasuk kelas 2 do alai dang boy rap sahudulan dohot Yesus adong halongang bolon anani ima di hamua kadamang dainang ahama na boy si putih honotta di tonga-tonga ni turpuk ta dia pala tikion na parjolo parjupangan ni Yesus do boru Samaria make hei muse parsaora na dinggan tembok diskriminasi itu dipecahkan jala parjupangan ni Yesus do boru Samaria make hei muse aka parsaora na dinggan di tonga-tonga ni nasida tentu dinalaho makehei parsaorani di pataridahon Yesus do holongna jala diajari do di pabotohod do molo aik hanguluani ima debata aik hanguluani ima sia Jahoba jala basa-basa ipe imasian Jahoba jala tarida maisian pakata yoni merubah panatapan nasida cara pikir cara pandang nasida di perjupangan ni Yesus doho boru Samariai dangadong ben holang di si merubah cara pandang mereka, merubah cara berpikir mereka, jangan diajari do, macai arga napi nasahat ni Yesus tu halak Yahudi nang halak Samaria. Alani ima di hamo kadamang dainang, dipaingot do marhiti turpuhon, dang pada ota parsaoran dohot Yesusi dang holang hita dang boy hita holang sia Yesusi jala di Yohanes 14 ayat onom di do au dudalani dohot hasitongan dohot hanguluan dang adong nasahat tu amai ia so marhite au merubah semua cara pandang, cara berpikir, memecahkan tembok diskriminasi. Haroroni Yesus di nguluta mabuan hadameon parsaoran nadinggan di tonga-tonga ni parnguluta. Imana parjulo napa duahon adong dosa halak filsuf nama dosa ngonon. Apa yang terpenting kau lakukan dalam hidup ini supaya orang di sampingmu berbahagia? Apa yang terpenting kau lakukan dalam hidup ini supaya orang yang di sampingmu berbahagia? Ado no perlu si bahenommu, si patupaommu, tu halak. Asa martua halak na di labungmu, asa martua halak na di humaliangmu. Jala ahado si bahenota, si patupota, asalas roha ianakon,
pinopar nang aka keluarga di tonga-tonga ni parngulota tentu sada pasu-pasu nasian Tuhani patudu honoton tu tonga-tonga ni parngulota tu nasida tu aka pinopar tu aka keluarga tu aka humaliang jalamar hiti-hitei maka tidak kon debata si lehon-lehon ni debata nama cai arga di tonga-tonga ni dirita maka tidak kon holong nasian debata tu aka humaliang alai naborat nuaingon ima sabalikna romahalak tu labung tak romahalak tu siamutta sugo rohana tu hita sugo rohani halak tu iba ro iba tu labungna ido halak mak tahe bahasa iro ngarobe babiati hinna sehingga dangadong be pasu-pasu namian di tonga-tonga ni parngulun ni halaki alani ima di hamwa kadamang dainang ahana boy si bahenota di tonga-tonga ni parngulota alai molotung soboy hita gabe pasu-pasu tu halak paling sedikit unang abati halak terpasu-pasu molo soboy hita gabe pasu-pasu tu halak paling sedikit unang abati nasida gabe terpasu-pasu alani ima takas hita gabe porsea mangalului dalan asa boy mahita gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni parngulota molo naung terpasu-pasu hita di tonga-tonga ni parngulota molo di leho debata tu hita pasu-pasu totu godang do tanggung jawab ta di tonga-tonga ni parngulota lehonot tamai holong ni debata lehonot tamai kasih yang dari Allah alaniaha salah satu sifat salah satu karakter ni debatado yang go holong ni rohai 2 Musa 34 ayat 6 sifat dan karakter Allah salah satuna ima holong alani ima dihamu akadamang dainang orang yang mengikuti Allah namang itu debata iko marsinodang doibana di bagasan holong ni rohai halak namang itu debata iko marsinodang doibana di tonga-tonga ni keluargai nang aka humaliang pe holong ni rohai iko di patuduhon jala iko di pataridahon jala ido na diulaho Yesus nang penasida dang marsiato dang marsaor alai di patuduhon Yesus ido holong ni rohai tu halak Samaria alaniaha salah satu dan karakter dari sifat Allah itu adalah kasih dimana paduan apa tuluhon wasan di aek hanguluan adong dosa ada ipola na luar biasa nata bereng di turpuk tahun adong naboy si putih honota ipola sian dialog antara Yesus doho parupuan Samariai ditadikon para singanido tumada Yesus do aek hanguluani jala edo Yesus do ia aek hanguluani imasian debata jala mologanup nama uas diinum masian sumur ni si Jakob
dang mauas be ibana disi. Jala ikoboy do paropuan Samariai mangolu ibana dihapor siya ibana aha na dihatai Yesus Kristus taringot ay hanguluani ay sumur ni si Jakopima hanguluan dinasida naso mahiyang di tonga-tongan di pardalanan ni parangulo ni akajolmai ay hanguluan ni ima Yesus Kristus ay hanguluan ni ima roti hanguluan di tonga-tonga ni parangulo ni akajolmai molo mauas do hita diasi dohot holong ni rohani debata ikota rajumi do Yesus Kristus do siuto ni jolmai di tonga-tonga ni parangulo ni jolmai Yesus Kristus do na marga na tayuton di tonga-tonga ni parangulo ni jolmai alay molo tabereng do dialokon ima sada ipola no marga di tonga-tonga ni parangulota jala ido sada no marga jala siuton parupuan Samariai nama uas di aek hanguluani ikoboy ma Yesus Kristus debata nagabe mual di tonga-tonga ni parangulo ni jolmai alanima dihamok kadamang dainang gabe tarpasu-pasu mahita gabe sibuan pasu-pasu mahita diharoro ni aek hanguluani mabahen sada hay baruon hadameon di tonga-tonga ni parangulo ni jolmai jala dangadong be holang ima jolmai dohot debata alai marsaor ma jolmai dohot debata marhite-hite aek hanguluani ima Yesus Kristus tayutom ma jala salah satu sifat dan karakter ni debata patuduhon holong ni rohai di tonga-tonga ni parangulo ni jolmai hataridaan aek hanguluani di tonga-tonga ni parangulota amen martang yang maita mau lihat mali Tuhan di pasahar rohanami tu adopamu las rohanami di parsauran nami dia palatikion ima rabhami mamuji pasangapon guar munabadiai di tonga-tonga ni bagas joroon di tonga-tonga ni bagas namibe ali Tuhan debata amanami upujihami husobahami maho marhite-hite parsauran nami dia palatikion pasu-pasumu mahami parguguamu mahami asa di bagasan las ni roha hami majakon aek hanguluani gabi manotong mahami maka porsyaho gabi manotong mahami di hanguluan naso rasudai atau ngalituan patao mahami ajari mahami asa di bagasan las ni roha hami madalani parangulun nami ali Tuhan debata amanami hutangnya ko kami do ali Tuhan ruas ni huriam nama ulang tahun di minggu-mingguon ima ulang tahun ari hatu tubu doho ulang tahun pardongan saripeon pasu-pasumu manasida ali Tuhan ruas ni huriam asa maduk muliate nasida di silehon-lehomu asa boy nasida ali Tuhan maka malateon dengan basami jala di hangulu nasida hatami di tonga-tonga ni parangulu nasida jala di umur na baru na pinasahamu tu nasida di hari hatu tubu nang pardongan saripeon gabelas ni roha mai di nasida pasu-pasu rumah tangga nasida
Ale Tuhan debata amanami hutang yoko kami do ale Tuhan. Ima ruas ni huriam namar sahit nagali. Toktong upasatami tutonga-tongamu ale Tuhan. Lehon dinasida hai pason. Napea di puduman di jabu doh di rumah sakit pele Tuhan akar ruas ni huriam nagali namar sahit. Pasu-pasumu ramotamu lehonomu pakirimon na mangulu asa toktong marpakirimon ruas ni huriam jala marhiti-hiti ti medis dang obat na pinangan nasida gabi marharoroan hama malum may ali Tuhan di tonga-tonga ni parangulo nasida atong ali Tuhan na marsaor hami di apalatikyon tabaw mulas ni roha di hami akayana ko na pinalumihom mu tuganup keluarga nami sahat tu tangamu mahupasa tami pinuji pinasanga maho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amen. Mari demahita laos tapapungu ma piliata. Tapasaha mapiliata tuadopa ni debata martangiang mahita ali debata amanami na dibona gijang hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na dinggando nasa ulibasa na maliutus upasatami masya na lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon patibulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam doh di portibihon buhay marohanami marhiti-hiti todim asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amen.
alia manami ne debana gijang sai pinarbadia magwarmu sai roma harajomu sai saumalo mani roham di bonang tongon songona di banwa gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasa dame jalohamu ma pasu-pasu sia tuhata debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar homa damena tu todim. Amin. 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 Ya dihamu kadamang dainang sian Huriata HKBP Kebayoran Baru jala kaamang inang nama kobasi sadarion di Parminggota upasatami matuhamu doho ruas ni Huriata na adong di bagas tabe horas madita salutna selamat hari Minggu madita Tuhan Yesus memberkati.